цо бакӀ буго Аллагьас тӀокӀлъи кьураб чӀужугӀадамалъул гъолтӀа гурхӀун бихьинчиясе тӀокӀлъи кьураб бакӀ буго цо исламалда жаниб. Гъой чӀужуялъул гӀакълу бижун букӀуна Аллагьас цо хасаб, жинда хасаб амруялъе. Гъолда рекъараб кьун букӀуна гъолъие гъолъул эмоциялги, гъолъул лъайги, гъолъул гӀакълуги. Бихьинчиясе кьун букӀуна гъов бихьинчияс гьабизе бугеб, гъосда цере Аллагьас лъурал умуразда рекъараб кьун букӀуна бихьинчиясеги гӀакълу. Цинги гъолъие кьураб гьасие щун букӀунаро, гьасул бугеб гъолъулги букӀунаро. Гьеб тӀокӀлъи буго хъизамалда жаниб бетӀерлъи. БетӀерлъи бихьинчияс кодоб кквезе ккола. ЧӀужу ячараб мехалъги живги кӀудияв гӀечӀунани, хъизам ячун хадуги, лъимал гьарун хадуги, вагь, гьал чагӀи бетӀергьанасда цебе, жакъа халкъалда цебеги дица жаваб кьезе кколел, дида тӀад ругел чагӀи руго, гьазда квешабги малъизе дида тӀадаб буго, лъикӀаб бицинеги дида тӀадаб буго, гьал хьихьизеги, гьазие ризкъи балагьиги дида тӀадаб бугил абураб жо букӀине кколеб къагӀидалъ бихьинчиясда бичӀчӀичӀунани, гьеб Аллагьас тӀад лъураб амру кодоса уна бихьинчиясда. Гъоб босула чӀужугӀадамалъ кодобе. Гъоб кодоб босизе гӀураб гӀакълуги, гьунарги, бажариги Аллагьас чӀужугӀадамалъеги кьун букӀунаро. Бугилан ккананиги, цо къоялъ мекъса ккола гъой чӀужугӀадамалъухъе жиндир хъизамалъул амру кодобе тӀубан кьураб мехалъ. Гьагъа бакӀалда ккола гӀемерисеб гъалатӀ бихьиназул, гӀолохъабазул хасго. Цинги гъоб кодоб бугилан жин, жо вугил гьанив бетӀерин абун, бек-бекизеги бегьуларо гъос. ГӀакълуялдалъун, цинги сабруялдалъун, лъикӀаб рагӀиялдалъун, гьумер битӀун, гьимун, ццин къвинабун бачине ккола гӀолохъабаца, цинги ячине ккола жани чӀужуги, рачине ккола лъималги данде малъизе ккола. Гьеб жо буго квинтӀех кьей гӀадинаб тӀадаб амру буго квешаб лъикӀаб росас малъи. Рос-лъади ратӀалъи гӀемерлъун буго бусурбабазда жаниб. Гьелъие гӀиллаби руго гьалаб бихьинчияс жинда тӀадаб амру, Аллагьас тӀадкъараб хъизамалъул, хъизам бачин, хъизамалъул цевехъанлъи кодоб ккунгутӀи. Гьев, тӀоцебесеб иргалда абунани, хӀалтӀулей гьечӀо, балагьулей гьечӀо, чӀужу, хъизам хьихьизе, гьеб жо фарз буго. Гьев хьихьизе къватӀив вахъарав чи Аллагьас киданиги рехун толаро. Аллагьасда мугъги чӀван, жиндир хъизам-лъимер мискинлъиялдасан, инжитлъиялдасан цӀунизе, гьел гӀорцӀизаризе, гьел ретӀине хьихьулел, хьихьизе вахъарав цониги чи ватанищ нужеда жо щвечӀого хутӀарав? ХутӀуларо гьев. Аллагьас гьесие кумек гьабула, гьесие жо щола, чӀухӀизе бегьуларо, хӀалтӀизе къваригӀун вуго. ХӀалтӀараб мехалъ, гьеб мехалъ гъой чӀужуги гъоб рокъов лъимал-хъизамги балагьун рукӀуна инсухъ, гьеб мехалъ гьабула инсуца малъараб. ЧӀужуялъги хьихьун, цинги кисадай дубаса гьардухъан гӀадинан мун вугунани, дуца малъараб я чӀужуялъ гьабуларо, дуца малъараб я лъималаз гьабуларо. Гьеб мехалъ уна духъа кодосан хъизамалъул амру. Гьеб буго цӀакъ кутакалда тӀибитӀараб жо, жакъа гӀолохъаби доре уна, хъизан-лъимал эбел-инсуда тӀад рехун тола, гьеб жо буго кӀудияб Аллагьасул ццин бахъунеб хӀарамаб иш. «كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت», – абун аварагас. КӀудияб гӀураб мунагь бугила инсанасе жинца хьихьизе тӀадал чагӀи хьихьичӀого рехун тей. Гьеб бугила гӀураб мунагьилан абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам.